Mais par cette histoire de déperdition, la cadre de l'impact, la corruption, dans le monde entier. Pas corruption à l'échelle industrielle. Partout. Alors, je vais dire, quel pays peut résister à ce genre d'agression? Parce qu'on peut démarrer l'Algérie. Donc, déjà en 2012, et j'avais dit même le colostrum, il est là. Ils peuvent produire, ils font le pétrole. Il faut découper la marmite à Dernef. Je comprends les jeunes et que les gens couvrent. Responsabilité à Dernef, les cafés de Soufouara, ou à Tsfahma. Il y aura la France à Sina, qui y a la porte. C'est un problème. Même qui gagne le système, elle s'y fait qu'une tête ou nid. Après, il a gagné des yeux, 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 il a gagné des yeux. Il suffit de convaincre par cette histoire de déperdition. La cadre l'impact, la corruption, dans le monde entier. Il a gagné des yeux, il a gagné des yeux. Soit chaud, pas corruption à l'échelle industrielle. En tout cas, on a sauté le bois. أزول فلاون مرة أزول فلاون أكل ثلما قذي دي سلن فغي غدينا أكل صالح تيزا وزمي غالي ممكن أدينا غسني الغاشي أكن اللان ولكن ذا سيطوايا من كان مدن تعيش أغذى قيت يزوزو قليل مرة قليل ماضي ماضي كنا دفع يعني الليترونجي العمر قيمة غعطلة نيقى 15 يوم الليترونجي دونك من كني غاثو ذرتي وذاقي أنا عيش ذاقي ما يكتب أنا مثل ذاقي ثمور ذاقي لقفيل أشو يدي بونر ذاقي أخطر نك ذا مزيغ جو بانس سي تلمون سيمبل سي اون دوفي ديفينير ذا مزيغ ذا شو مقارن ذا مزيغ نغا أرقز ذا مزيغ الجزء المزيغ سلا ليبرتي سي لوم ليبر يخلق ضربو الذي القران لا الا لوم ليبر ايه سي اسم لا ليبرتي اظل فغث مثلنا اكن اثن قدر وقد يوغينا فوطين نكون بويا اثن قدر اون زميران سحرص في اللسن نكون بودا دنيني غا ولنا كان الى قاد سلن اكن دي سلن سلن نكوني نكون غنسلي وقد قرنو تي راه الفوط ولكن زمان راه حرمن سكيرا بون كاتي دينيا سكيرا بون راه حرمن par un moyen ou un autre, si Frenenegui, il perd son identité, c'est-à-dire il perd son amazérité, donc il perd son identité amazir, il n'est plus amazir puisqu'il n'est plus libre, c'est-à-dire celui qui ne respecte pas la liberté des autres, il ne peut pas être lui-même libre. Donc, à ce titre, à dîner, il dit que c'est le boycott. Oui, je viens de dire que c'est à dîner, le boycott n'est pas un programme, le boycott n'est pas la norme. Le boycott doit être une exception. Elle peut être respectable. Le boycott peut être respecté et on doit respecter les gens qui veulent boycotter. Mais, je veux dire, on coublera avec la pression de toutes les manières. Nous sommes décidés à y aller pour, on va y aller à l'Assemblée nationale, ma vote bien sûr, إن شاء الله هادينا نودي نغمر لا ماجوريتي وكنا نخدم ثامور ثاني شو مقارن لو شونجمون إلا قد نفكي لالجيري سجدت ثامور سجدت نغ ثامور الجزائر سعى الغلا إيه يمكن يغلفا دوني ثقي لاني فيسبوك لو موند فيرتويال بري لو دوسو سو لا رياليتي دو تيران أنا يعني أنا باغ إكزومبل تري رابيدمون البروغرام نغ زعما غادي نغ Le programme est fait. Nous sommes des indépendants. Là où le Hadj de Douala, la base du programme est mise en de la déperdition. Va générer une crise. La déperdition scolaire va ramener une crise. La déperdition ذي كل شيء سكرا بندي لو ضياع ولا شغل قيل قد يفدل نيرد اين يزمرن ندي شمي من يسد يعون ليكونومي ناسيونال جي سيتي توت الور لي ستاد اوكان ستاد اون الجيري نو جينير ان سنتيم
aucune salle de cinéma ne génère un centime, aucun hôpital d'Algérie ne génère un centime de bénéfice et aucun laboratoire qui appartient donc au service public et ce que je me dis c'est que dream instead you would not قبلها parce que la chose mérance un si وضع اني وري بعد وين غادي نغني يعني نكون اذا قلت زوجونا نطر مليح وقي غير خدم نكون ند دوك ماس ياسين مرزوقي ند بلي كون فا دينونسي وقي لان العصابه اما لن يتمرت مره لن دقي غير تزوجو لو سيكتور دو توريزم اكنا تغلق الطرواز اوتيليات مثلا لاش تقي دي بون كد في الدار سي بور دينونسي مول شو صغيره تسوي لا دنتقا هات انا ندار صوضن طرواز اوتيليات ساعه تزوجو غلقنتني عجبه جي اس كا وساره ميم با راني ورات تقبل ا لوكازيون رميسي اون فيليسيت لا جي اس كا بور سي فيكتوار نوتامون كوب دافريك ما دروحن ان فكاون النغ لافريك الا قد نفك لا ميور ايماج لا بون ايماج انه كني غدا فين لوتيل عمراوه يغلق لوتيل بلوه يغلق لوتيل لا خديجه يغلق يا عجب غلقنت نكو عفتي كنت اه الطاره ويد بران كني غتسقسي غدير بوان دانتيروغاسيون بوركوا لو كان لي غنكني ايلو اما دي لابيوي اما دي لابيسي اما دي لاسومبلي ناسيونال نكني جو سوي في بور دينونسي تو سكي فا مال تو سكي نفا با بيان